Mae Sir Benfro wedi'n ysbrydoli i ysgrifennu dros flynydde. A mae lot o'r syniadau sydd wedi dod ato i o ran cyfansoddi. Mae rhaid wedi dod o bod mas cerdded gyda'r cŵn mas ar yr arfordir a y llwybr arfordir. Mae hwnna wedi cael lot o ysbrydoliaeth o hwnna. So, Morlo. Wedi, diawl, dros 20 mlynedd yn agos diawl i 15 mlynedd ar gen, na, ddim quite gyda, 10 mlynedd ar gen lle. O'n i'n Deifio lan yn agos i Carfau, oedd bachan yn Deifio gyda fi, oedd Morlo ifanc yn y dŵr gyda ni. Yn warau gyda ni. A wrth gesoi ysbrydoliaeth wrth hwnna, a fe ysgrifennes i diwn o'r enw Morlo. So mae hwnna, Ond, mae lot, Fi cael un o'r pethau fi'n neud pan bod fi yn chwarae, fi'n chwarae fel stream of consciousness, Wrth bod fi'n pigo gitar lan, a fi just crwydro arno fe. A fi'n cael lot o, mae'n rhywbeth eitha testunol, achos mae syniadau'n dod i'r ben, ti'n chwarae nhw, a wyt ti'n ngofio nhw mwy o lai ar un waith, nhw ddim yn ôl. Mae'n eitha ethereal hwnna. Simp Rides yna, mae lot o lefydd yn Sir Benfro. Mae pobl yn dod i Sir Benfro o dros Prydain Fawr i gyd, yn bellach, Mae'n dod yma i Deifio yn unig swydd. Mae Sir Benfro yn farc, mae pobl yn teithio yma o bellter i ddod i Deifio. Un o'r dives gorau, fel wedi Simp Rides, yw'n dwlu o Simp Rides, achos ti'n gallu cerdded mas cerdded mas ar y fflat i nes bod ti yn y dŵr, digon dwfwn i fynd lawr, a wedyn bydd ti'n mas i'r chwith, rownd i'r de. Ti'n bod, os ti'n edrych mas at Iwerddon yna, ti'n lawr y de, lawr tuag at de. A oedd fel kelp forest yna. A bydde ti'n bod gallu wilmantan mewn fyna a gweld, ti'n bod, urchins a mae lot o corals yn Sir Benfro. Ddim y lliwgar fel sy'n gyda mas yn y tropics, ond mae lot o corals yma. A mae lot o fywyd gwyllt, dan y dŵr yma. Mae'n llawn. A na fe, mae hwnna'n, fel gwedais i, yn drist bod fi ffili Deifio agor. O, na fe. Fi'n bach rhywbeth arall i wneud, siwr o fod. DBJ. Oedd e'n fwy oedd fel burger van da fe. DBJ yn gymeriad. A then i dod nôl gweti bod ni'n lan yn Gaerdydd yn neud gig. Gyda band. Drifo nôl mewn i Hwlffordd am unrhyw beth toi 4 gloch yn bore. A fydde DBJ fyna, a'r fan. A cup of tea guys, a oedd e'n neud te gorau yn y byd, a burgers gorau yn y byd, a hot dogs, beth yma na, cyffredin, dim byd fancy oedd e'n, ond, yn gwmws beth o ti eisiau ar ôl drifo nôl, a noswaith, ar ôl cael noswaith dda o are, cael burger wrth DBJ. A oedd y bands i gyd yn cwrdd yna, fydde ti'n dala lan a pobl yn fath fydde ni weld am 6 mis. Fel yr leibau yma, fydde fel hwb cerddorion? O ie, where were you tonight, guys? Oh, Cardiff. Where were you tonight? Bridgend. Fyna oedd hi,
Ie, gret. Oedd GBJ yn gymeriad, oedd e'n legend. Ydych chi beth yn ware, fel cael jam yn y leibau? O, na. Just fyna bydde'r... Ie, ti'n bod, chill out fyna, ti'n bod. Ti'n cael rhywbeth i fyta, disgwyl de, a wedyn, gytre wedyn. Nos da, boys, wela chi wrthnos nesa. Hwna'n mor neis. Ie. Dwi'n caru bod e'n leibau a fyd. O, ie. Oedd e'n cymryd, oedd e'n cymryd bob math o nonsens, yn rhai oedd ddim meddwi, dwi'n mas o tyfarnau, oedd tyfarnau yn twlu mas, a oedd nhw i gyd na, o'n rhoi hwnna iddo fe. Ond iddo fe, dim byd yn ffils o fe, Ie. Os ei di lan i ben mae'n dewi, a ti'n cerdded rhwng hwnna, wedi mewn ambell waith, pan bod y tywydd ty bach yn llwyd, a ti'n bod yn llaeth, mae rhywbeth am y penrhyn hwnnw, rhywbeth hudol amdano fe, ti'n bod. Oedd blynydde nôl, oedd arlunydd o'n i'n ffrindiau, oedd wedi paentio dros y byd i gyd. Dyn o Yorkshire, Swyddefrog yn unidigol, a oedd wedi bod yn byw yn Sir Benfro am dros 20 mlynedd ar y pryd cesoni'r sgwrs yma. A wedodd e wrtho i bod rhyw ansawdd yn y golau yn Sir Benfro. A ti'n bod mae arlunwyr, maen nhw'n siarad am ole, fel mae cerddorion siarad am sŵn, ti'n bod sain a tond o pethau fel yna. Mae golau yn bwysig iddyn nhw. A fe'n gweud bod rhywbeth yn y golau yn Sir Benfro, a doedd e ddim wedi gweld y math yna o ole unrhyw le yn y byd, a fe wedi bod dros y byd yn paento. So mae rai bod rhywbeth yma, mae rhywbeth yn denu pobl i Sir Benfro. Fi'n dwlu ar Sir Benfro, dwi'n mynd rhoi gadewau Sir Benfro. Na. Fi'n mynd as, tan y diwedd y cynnig.